Slayers. Play wena mani dlala beke mani. Aye, aye. Ngihamba lo Thabelang, Thabelang. Jesu ngikhanyele ulingwa baba lapha isibuza yebo ziyakhala. Jesu ngikhanyele ulingwa baba lapha isibuza yebo ziyakhala. Ziyakhala, akudlalwa, ihola liduma kwasana. Aye, duma kwasana, duma kasana, duma kasana, duma kasana. Ziyakhala, akudlalwa, ihola liduma kwasana, duma kwasana, duma kwasana. Ziyakhala, duma kwasana, duma kwasana, duma kwasana. Ziyakhala, duma kwasana. Sondela lesando, ichize likathi ngaphi. Shaya leli litshe, sesifika kulibhanti. Jesu ngikhanyele ulingwa baba lapha isibuza yebo ziyakhala, yebo ziyakhala, yebo ziyakhala, yebo ziyakhala. Slayers. Uthi uphethene lethi solid, kanti uhamba ngani phela i-GT6? Kanti yini leyo mali yomkude? Shanda ba, ziyakhala. Uthi uphethene lethi solid, kanti uhamba ngani phela i-GT6? Kanti yini leyo mali yomkude? Shanda ba, ziyakhala. Male musale linyalo likeni wangena ubeke kwahlanya abantwana wadutsha uthabe bacola ngesitala sanale basazi singena o-H. Male musale linyalo likeni wangena ubeke kwahlanya abantwana wadutsha uthabe bacola ngesitala sanale basazi singena o-H. Male musale linyalo likeni wangena ubeke kwahlanya abantwana wadutsha uthabe bacola ngesitala sanale basazi singena o-H. Molo molo, Dumelang, Thabelang, ngihamba lo Yemani, indoda lamakhanda amabili, phansi endaweni yaseSana. Utsho kahle ubafo, sikudamanye ingaduze lomatshe mabili, sikhangele salale sivela phansi emaweni abo 11 nyeziwa neziskuta. Hey mani, sithi habala kasha, azikhale fa. Jesu ngikhanyele ulingwa baba lapha isibuza yebo ziyakhala. Jesu ngikhanyele ulingwa baba lapha isibuza yebo ziyakhala. Jesu ngikhanyele ulingwa baba lapha isibuza yebo ziyakhala. Uthi uphethene lethi solid, kanti uhamba ngani phethe i-GT6? Kanti yini leyo mali yomkude? Shanda pha, ziyakhala. Male musale linyalo likeni wangena ubeke kwahlanya abantwana wathutsha uthabe bacola ngesitala sanale basazi singena ngo-H. Male musale linyalo likeni wangena ubeke kwahlanya abantwana wathutsha uthabe bacola ngesitala sanale basazi singena ngo-H. Molo molo, Dumelang, Thabelang, ngihamba lo Yemani, indoda lamakhanda amabili, phansi endaweni yaseSana. Utsho kahle ubafo, sikudamanye ingaduze lomatshe mabili, sikhangele salale sivela phansi emaweni abo 11 nyeziwa neziskuta. Hey mani, sithi habala kasha, azikhale fa. Wangena ubeke kwahlanya abantwana, hehe, Thabelang, Thabelang. Slayers.